Sumpah aku baru tahu kalau ternyata hasil rekaman suara dari dalam laut bisa sejelas ini loh. Jadi, pada bulan Agustus tahun 1997, dunia dibuat heran oleh suatu rekaman suara yang dideteksi oleh Badan Pengawasan Perubahan Iklim Amerika Serikat atau NOAA, di mana suara tersebut muncul dari dalam laut yang datang dari wilayah Samudra Pasifik. Langsung aja deh, coba dengerin suara ini baik-baik.